Hátt í 80 hross á Norðurlandi vestra hafa drepist vegna óveðursins í síðustu viku og óttast er afdrif yfir 100 til viðbótar. Bóndi sem misst hefur 4 hross segir að síðustu dagar hafi verið gríðarlega erfiðir. Það var ekkert eðlilegt veður en það afhjúpaði veikleika í innviðum okkar, sagði forsætisráðherra í dag í skýrslu til Alþingis óveðrið á síðasta þingfundi ársins. Kyrrsetning Boeing 737 Max flugvéla lengist enn. Forstjóri Icelandair segir félagið betur undirbúið nú en áður og gerir sér vonir að hagnaður verði af rekstrinum á næsta ári. Á finnska þinginu tekist á afdrif finnskra fjölskyldna liðsmanna íslamska ríkisins í Sýrlandi. Forsætisráðherra vill að finnsk börn sem þar eru verði send heim. Þýsk kona á Egilsstöðum heldur í þá hefð að baka stollen fyrir jólin. Brauðið var upphaflega ætlað sem gjöf til fátækra, uppfullt af næringaríkum ávöxtum og á að líkjast reifabarni. Gott kvöld. Óttast afdrif yfir 100 hrossa á Norðvesturlandi eftir veðurhaminn í síðustu viku. Vitað að hátt í 80 hross eru dauð. Dýralæknir hrossasjúkdóma hjá MAST segir aðstæðurnar fordæmalausar. Víða landið drápust hross sem stóðu úti í storminum í síðustu viku, en ástandið var hvað verst í Húnavatnssýslum. Þar hafa hátt í 80 hross drepist og óttast afdrif yfir 100. Þá eru þau sem liðu hremmingarnar af mörg hver örmagna og geta ekki sinnt líkamlegum þörfum sínum. Björgunarfélagið Blanda á Blönduósi hefur síðustu daga sinnt hátt í 15 verkefnum tengdum hrossum sem hröktust undan veðri. Og þarna koma dagar sem var ekki nokkur lifandi leið að komast að þeim í kannski 2-3 sólarhringa. Það sást ekki til hrossa. Og þá eru þau náttúrulega sama hvað þau gerir, þau eru matarlaus og þau eru vatnslaus innan tíma. Ekkert bendi þú til þess að bændur hafi ekki gert viðeigandi ráðstafanir. Þetta gríðarlegt áfall fyrir bændur að verða fyrir þessu og eins og ég bara ítreka það að þetta alls ekki að gerast út af því að þeir hafi ekki undirbúið þetta. Ekkert sem bendi til þess. Það til dæmis yfirleitt ekki þannig að það hafi drepist mörg hross á stökum bæjum, heldur fá hross á mjög mörgum bæjum. Þetta að koma upp hjá reyndu fólki. Þetta ekki gegnum gangandi eitthvað kæruleysi. Þetta bara fordæmalausar veður aðstæður sem að hafa þetta í förmi sér. Hefði sé fyrir því á Íslandi að halda hross á útigangi og ólíklegt sé að það breytist. Húsakostur sé ekki til og því ekki unnt að koma dýrunum fyrir inni. Dýralæknir í Húnavatnssýslu segir hljóðið í bændum slæmt. Þeir hafi verið bornir þungum sökum síðustu daga. Þeir eru bæði uppgefni líkamlega og bara andlega. Þeir eru bara óbóðslega þreyttir. Og svo eru útlýstaði dýranýðingar og allir meðmiðlum sem nú kannski ekki til að hjálpa. Allt sem ég veit eru fyrir mitt bændur og vilja allt fyrir sína skepni gera. Magnús Ásgeir Eliasson, bóndi í vestur Húnavatnssýslu, misti 4 hross. Hann segir síðustu daga hafa verið gríðarlega erfiða. Ef þau lenda í svona þá eru þau alveg ótrúlega fljótt að gefast upp. Þetta líka var ég mjög lengi að koma þeim upp úr snjónum. Og maður óð snjó hingað. Og svo náttúrulega kem ég og finn ég hana Freyju sem sagt á miðvikudags morguninn, rauðskjóttum mér hérna. Og það var náttúrulega farið bara moka hann upp og hérna, hann skoði strókir. Og þú ætlar að ræða frekar við Magnús Ásgeir í Kastljósinu? Já, við sýnum lengra viðtali við hann og heyrum meira bara út hans við að halda hrossunum á lífi. Síðan koma hingað, ég setti til okkar í beinu útsendingu, það Guðrún Tryggvadóttir, formaður bændasamtakana og Þóra Jónasdóttir, dýralæknir hjá MAST og mér langar að spyrja, það aðeins út í þá kröfur sem að við gerum og löggjafinn til bænda og hvort að þeir fá hana nægilega aðstoð til þess að bregðast við þegar svona gerist og svona yfir höfu hvort að við séum að gera hlutina rétt. Takk fyrir það.
Þetta var ekkert venjulegt veður og ekkert eðlilegt álag á allt okkar fólk, sagði Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra í munnlegri skýrslu sinni á Alþingi í dag um afleiðingar óveðursins í síðustu viku og viðbrögð stjórnvalda. Sigríður Dögg Auðunsdóttir er á Alþingi. Sigríður Dögg er ekki ögn rólegra í Alþingishúsinu núna en verið hefur undanfarna daga. Jú, það er óhætt að segja það. Hér er húsið orðið nánast tómt. Þingfundi lauk núna klukkan 6:30. Það var mikið verið að kyssast og knúsast og óska hverju öðru gleðilegra jóla hérna bara rétt áðan. En þingmenn eru núna farnir að tínast til síns heima. Það er að auðvitað mjög óvenjulegt að ljúka þingstörum svona rétt fyrir síðasta daginn fyrir jólafrí með umræðum þessum sérstökum umræðum veðri sem var í dag en afleiðingarnar voru náttúrulega mjög miklar og alvarlegar eins og kom fram í umræðum. Við skulum aðeins fara yfir það sem var rætt var í dag. Þetta var ekkert venjulegt veður en það breytir því ekki að veðrið minnir okkur á hvar við búum, að við getum alltaf átt von á slíkum veðrum og verðum að vera undirbúin þegar þau ganga yfir. Jafnvel þó að þau séu ekki sem betur fer á hverjum degi. Hún sagði ljóst að mikill kraftur var í íslensku samfélagi því viðbragðslið hafi unnið þrekvirki í sínum störfum sólarhringum saman. En leið þurfum við að horfast í augu við það að þetta veður og afleiðingar þess afhjúpuðu veikleika í okkar innviðum sem við verðum að bregðast við. Katrín sagði að búast megi við viðlíka veðurhæða á Norðurlandi á alltaf 10 ára fresti. Hún fór yfir áhrif veðursins og sagði að nær allir vegir á landinu hafi lokast, rafmagnsleysið í kjölfarðar sé það langvinnast á umfangsmesta sem sést hafi. Þar sem verst lét hafi verið rafmagnsleysið í 3 sólarhringa. Alls hafi 11.000 íbúar á 7.600 heimilum þurft að glíma við rafmagnsleysi. Katrín sagði að eftir stæðu áleitnar spurningar sem snúist í stóra samhengin stöðu almannavarna. Vegna tæknibreytinga hafi rafmagnsleysið mun umfangsmeiri áhrif en áður þekktist, ekki síst á fjarskipti. Stofnaður hafi verið átakshópur 5 ráðuneyta sem eigi að komið tillögur að úrbótum og innviðum. Formaður Viðreisnar fagnaði stofnun átakshópsins en gagnrýndi samgöngur ráðherra og iðnaðar ráðherra fyrir að hafa skellt skuldina á landeigendur vegna tafa á uppbyggingu raforkuflutningakerfisins. Veikleikar þess kerfis hafi ekki komið óvart. Veikleikarnir komu ekki á óvart. Því sveitarstjórnar fólk, atvinnurekendur, heimafólk var margbúið að benda á skort á raforku öryrki. Þingmaður Miðflokksins sagði mikilvægt að læra af því ástandi sem hafi skapast. En það er, við öll hér inni erum meðvituð að ástand raforkukerfisins er ekki með þeim hætti sem við helst vildum sjá. Já, það var ýmislegt fleira sem var gert hér á Alþingi í dag því að það var mikill fjöldi mála afgreiddur hérðan. Meðal síðustu mála sem að hluti afgreiðslu var frumvarp lengingu fæðingarorlofs og svo fenguðu 24 íslenskan ríkisborgararétt. Nú, forseti Alþingi sagði að þingið hafi verið starfsamt í vetur og það séu áratugir síðan jafn mörg mál hafi fengið afgreiðslu fyrir jól eins og núna. Nú, þingið er núna farið í jólafrí og kemur aftur saman á nýju ári, þann 20. janúar. Já, takk fyrir það, Sigríður Dögg. Hvergi var rafmagnslaust á landinu þegar fréttastofa aflaði sér upplýsinga frá Rarik nú á 7. tímanum. Viðgerð á línum og tengivirkjum eftir óveðrið er þó hvergi nærri lokið og margir reiða sig á varaafl. Rarik leitar enn að bilunum á Hrútafjarðarhálsi og í spennustöðum við Hvammstangaveg. Notendur sem eru komnir með rafmagn kunna að verða fyrir truflunum meðan á leit og viðgerð stendur. Rafmagn var tekið af stund í dag í Miðfirði, Hegranesi, Viðvíkursveit, Hörgárdal, Öxnadal, Þórshöfn, Lóni, Hvammstanga og Vatnsnesi vestanverðu vegna viðgerða. Í nágrenni Hvammstanga og í Öxnadal lágu FM-sendingar útvars og GSM-samband hjá Vodafone einnig niðri. Þá voru íbúar í Fjallabyggð hvattir til að fara sparlega með rafmagn í dag til að draga úr líkum á óæskilegum truflunum. Hjá Landsneti fengust þær upplýsingar að viðgerð á Dalvíkurlínu gangi vel. Hluti starfsmanna sem hefur unnið þar að viðgerð fer nú í að gera við Kópaskerslínu. Þar er gert ráð fyrir að viðgerð ljúki næstu helgi. Elín Björk, þið gerir ráð fyrir að halda áfram að snjóa fyrir norðan? Já, það virðist vera lagst bara í norðaustanátt og það við heldur í eljagangi og stundum samfelldri snjókomu á norðanverðu landinu og það er svona kuldi í þessu þannig að þetta er nú yfirleitt alltaf snjókoma
kannski aðeins rigning á fjörðunum, láglenda á Austfjörðum. Og hvað þýðir þetta til dæmis fyrir raflínuna sem að nú er verið að keppast við að gera við? Sko, eins og staðan er núna, þá er þetta nú mestmagnast allt snjókoma og það er nú minni ísingarhætta í snjókomi. Og svo er þetta miklu, miklu minni veður hæð heldur en að var í síðustu viku. Þannig að þetta ætti nú ekki að valda ísingu, en hins vegar getur sko svona áframhaldandi norðanátt og snjókoma valdi bara samgöngutruflunum sem að gæti kannski haft þá áhrif á viðgerðinar. Mm-hmm. Takk fyrir það og nánar að loknum fréttum og íþróttum með þetta. Já. Ekkert fjarskiptamannvirki virðist hafa skemmst í óveðrinu en þau eru 1000 talsins. Fjarskipti duttu út á hluta Vestfjarða, Norðurlandi og Austurlandi vegna langvarandi rafmagnsleysis. Enn eru truflanir á fjarskiptasambandi á Norðurlandi. Fulltrúar Póst- og fjarskiptastofnunar, Mílu, Sýnar, Nova, Rúf og Neyðarlínunar áttu stöðufund um afleiðingar óveðursins í morgun. Verið að taka saman upplýsingar það sem úrskeiðis fór þegar rafmagn og fjarskipti duttu út í lengri tíma á stórum hluta landsins. Fjarskipti duttu út á hluta Vestfjarða, á öllu Norðurlandi og inn á Austurland og enn rafmagnslaust á svæðum á Norðvestur og Norðausturlandi. Hátt í 1000 fjarskiptastaðir eru allt land, ýmist í eigu Mílu, Neyðarlínunar, Rúf og Vodafone. Þorleifur Jónasson, forstöðumaður Póst- og fjarskiptastofnunar, undirstrikar að þó fjarskipti hafi lamast, hafi engin af möstrunum skemmst og kerfið hafi í raun haldið. Allir fjarskiptastaðir eru rafknúnir og flestir með rafhlöðum til vara sem þó duga ekki nema í nokkrar klukkustundir. Varaaflstöðvar eru á lykilstöðum í kerfinu sem ganga fyrir bensíni eða dísel þegar rafmagn fer, en hönnunin gerir ekki ráð fyrir langvarandi rafmagnsleysi. Engar frekari upplýsingar var að fá frá fyrirtækjunum í dag en til stendur að senda fjölmiðlum samantekt á morgun. Og eins og við heyrðum í fréttari, þessari frétt var sagt að enn væri rafmagnslaust sumstaðar á Norðurlandi en þegar að fréttastofan hafði samband við RARIK rétt fyrir fréttir var rafmagn komið á allstaðar. Ríkisstjórn Finnlands vill koma finnskum börnum sem tengjast hryðjuverkasamtökunum Íslamska ríkinu og í jafnvel einhverjum tilfellum mæðrum þeirra heim frá Sýrlandi sem fyrst. Ekki er einingum málið á finnska þinginu. 11 mæður sem eru finnskir ríkisborgarar og yfir 30 börn þeirra hafast við í alhólbúðunum í norðausturhluta Sýrlands. Konurnar fóru til Sýrlands til að ganga til liðs við hryðjuverkasamtökin Íslamska ríkið eða fylgdu eiginmönnum sínum þangað. Hallitus haluaa, että lapset, suomalaiset lapset, pyritään kotiuttamaan tältä alueelta näistä järkyttävistä olosuhteista niin pian kuin mahdollista. Velvoitetta aikuisten auttamiseen ei ole. Kotiuttamispäätökset tehdään viranomaisen toimesta. Forsætisráðherran hefur sagt mæðurnar að skoða þurfi hvert og eitt mál sérstaklega. Þingmenn Finnaflokksins óttast að endurkoma mæðrana geti ógnað öryggi í Finnlandi. Málið það erfiðasta sem vikugömul ríkisstjórn Finnlands hefur þurft að kljást við. Stjórnarandstaðan sakar utanríkisráðherrann að hafa gert áætlunum heimkomu án þess að ráðfæra sig við embættismenn. Því leggur stjórnarandstaðan fram vantrauststillögu á hendur ríkisstjórninni. Välikysymyksen ytimessä eivät kuitenkaan ole ISIS-naiset, vaan tapa jolla ulkoministeri Haavisto on toiminut. Talið að yfir 70.000 manns séu haldi í búðunum við afar erfiðar aðstæður. Finnska þingið greiðir atkvæði málið á morgun. Fulltrúar héraðssaksóknara áttu fund með fulltrúum norskra og namibískra lögregluyfirvalda í Haag í Hollandi í síðustu viku vegna samherjamálsins. Frá þessu var greint í kvöldfréttum Stöðvar 2. Embætti héraðssaksóknara staðfestir við fréttastofu RÚV að fundurinn hafi farið fram. Höfuðstöðva Europol, löggæslu stofnunar Evrópusambandsins, eru í Haag. Eins og fram hefur komið eru stjórnendur Samherja sakaðir að hafa mútað háttsettum mönnum í Namibíu til að komast yfir kvóta. Í fréttaskýringaþættinum Kveik kom fram að greiðslur frá Samherja hafi komið af norskum bankareikningum. Forstjóri Icelandair segir félagið mun betur í stakk búið en áður til að takast á við áframhaldandi kyrrsetningu Max flugvélanna. Hann vongóður að félagið skili hagnað á næsta ári. Þegar Boeing 737 Max flugvélar Icelandair héldu til Spánar í október
var ætlunin að þær myndu snúa til baka í mars. Nú hins vegar ljóst að kyrrsetning vélanna mun vara lengur og Icelandair gerir ráð fyrir því að henni verði aflétt í maí. Þetta raunar ekki fyrsta frestunin því þegar vélarnar voru fyrst kyrrsettar í mars var stefnan sett á júní. Það frestaðist fram á haust, svo til byrjunar árs og nú loks næsta vor. Forstjórinn er vongóður að það standist. Við raunar stýrum ekki þessu ferli og hérna við treystum því að vélarnar verði farnar að fljúga maxvélarnar fyrir sumari. Kyrrsetningin raskaði áætlunum Icelandair umtalsvert í ár en Bogi segir að félagið sé í mun betri stöðu núna. Búið er að ganga frá leigu tveggja Boeing 737-800 vila og viðræðir standa yfir leigu á þeirri þriðju. Þá verða 757 vélarnar notaðar lengur en gert var ráð fyrir. Áhrifin eru mjög lítil og við erum að gera ráð fyrir að vélarnar komi inn í maí en ef eitthvað breytist þar þá verða áhrifin miklu minni heldur en núna 2019 vegna þess að við erum bara búin að bregðast við og undirbúið okkur ef að illa skildi fara. Fjárhagslegu áhrifin verða þó einhver. Icelandair hefur gert tvo bráðabirgðasamninga við Boeing bætur og viðræður standa yfir að fá heildartjón bætt. Bogi sér batamerki í rekstri félagsins eftir tvö mögur ár. Fókusin fyrir næsta ár er raunni að snúa tapi í hagnað. Við vorum með tapi í fyrra og verðum með tap 2019 eins og útgefin afkomuspá okkar segir til þannig að fókusin á næsta ár er fyrst og fremst að bæta afkomuna. Hlutabréf í Icelandair lækkuðu 3,34% í viðskiptum dagsins. Forsætisráðherra Frakklands er harð ákveðin í að koma á breytingum á eftirlaunakerfinu. Franskur almenningur er ekki sáttur við breytingarnar og mótmælti kröftulega í dag. Þá eru starfsmenn almenningssamgangna enn í verkfalli. Starfsmenn almenningssamgangna hafa verið í verkfalli í 12 daga til að krefjast þess að eftirlaunakerfinu verði ekki breytt. Með tilheyrandi álagi á þær fáu jarðlistir sem ganga og töfum á umferð. Í dag lögðu fleiri niður störf, meðal annars starfsmenn skóla og ferðamannastaða. En í dag var breytingunum mótmælt í þriðja sinn. Tugþúsundir komu saman í París í þeim tilgangi. C'est pas un ultimatum, c'est soit ils ouvrent les yeux et ils débouchent leurs oreilles. Aujourd'hui, je vous assure que la mobilisation est forte dans le privé, dans le public. Allt fór að mestu friðsamlega fram þó að einhverjir eldar hafi verið kveiktir. AFP fréttastofan telur að yfir 200.000 manns hafi tekið þátt í mótmælum land allt. Stjórnvöld kynntu í síðustu viku útfærslu á breytingunum sem aðalega seinkaði í hvenær nýja kerfið tekur gildi. Þar á meðal hækkun eftirlaunaaldurs í 64 ár. Það hefur ekki þaggað niður í óánægjuröddunum. Til að bæta gráu ofan á svart sagði Jean-Paul Delevoye, sá embættismaður sem hefur leitt þessar breytingar af sér í gær, vegna ásakana að hafa ekki gert grein fyrir launum sem hann þáði í hagsmunaskrá. Stjórnvöld ætla þrátt fyrir þetta að halda breytingunum til streitu. Nous avons dit clairement quel était notre projet. Clairement quel était notre projet. Et sur ce projet, sur la création d'un régime universel de retraite, ma détermination, celle du gouvernement, celle de l'ensemble de la majorité est totale. Breska þingið og ríkisstjórnin komu saman í dag í fyrsta sinn eftir þingkosningarnar í síðustu viku. Boris Johnson og félagar í íhaldsflokknum unnu stórsigur í þingkosningum í síðustu viku. Sem fyrr er útlit fyrir að fyrirhuguð úrganga Breta úr Evrópusambandinu verði fyrirferða mikil í stjórnmálunum. En það er fleira á stefnuskrá ríkisstjórnarinnar og forsætisráðherrann lagði á það áherslu í dag að þetta væri ríkisstjórn fólksins. But you ain't seen nothing yet, folks. We're gonna have to work even harder. Because people have a high level of expectation and we must deliver for them. How many new hospitals are we going to build? 40. Correct. How many more nurses are we going to hire? 50,000. You know the answers. How many more police? You are correct. Eftir ríkisstjórnarfundin hófst fyrsti þingfundur eftir kosningar. Lindsay Hoyle var í dag formlega kjörinn forseti neðri málstofu þingsins. The eyes have it, the eyes have it. Það gömul hefð að bókstaflega draga nýjan þingforseta í sætið sem því embætti fylgir. Aðnettan er tími baksturs og á Egilsstöðum býr þýsk kona sem bakar á hverju ári stollenbrauð eftir kunstarinnar reglum. Hitaeiningarnar eru ekki sparaðar en átti brauðið upphaflega að metta fátækt fólk fyrir jólin. Brauðgerðin tekur 4 klukkutíma hið minnsta.
Helga Alfreðsdóttir er að gera grunndeigið, fyrsta skrefið af mörgum áður en fullbakað stollenbrauð lítur dagsins ljós. Galdurinn er að láta gerdeigið hefa sig nokkrum sinnum og fyrir hverja hefingu fá gerlarnir nýtt hráefni, meðal annars sítrónubörk og safa. Helga segir að elstu heimildir stollenbakstur séu frá því 1400 í Saxlandi. Og þetta var bakað fyrir jólin. Og sennilega frá kirkjum og frá klausturum til að gefa á jólum fátinglinga næringa ríkmat. Þess vegna svo mikil góðgæti í þessi til þessi gátu metta sig líka jólin. Í brauðið eru settar romlegnar rúsínur, kúrínur, súkkat, orangsat, möndlur og í seinni tíð marsipanrúlla. Man rúlla cirka 2-3 upp. Og samt mynda þessi typiski stollenform. Vonum þar stendur sig vel. Helga fætt árið 1938 á þýsku eiginni Usedom og man tímana tvenna í stollenbakstri. Í mikilli fátækt eftir stríð þurfti móður hennar að dríja kveitið með röspuðum kartöflum. Hún sagði frá æsku sinni og stríðsárunum í sögum af landi á Rás 1 í síðustu viku og þáttin má finna á rúf.is. Og nú tek ég flósika að því Kakan á að vera hvít, þar ekki snó, heldur lindúkun sem utan að reyfa barnið. Helga fluttist til Íslands árið 1965 og hefur kennt ófáum að baka þetta þýska hnossgæti. Hún varar fólk við, það þarf þolinmæði þegar maður spreytir sig á stollen. Þetta tekur tölver tíman að mann þarf að nota hérna augnabliksins sá vera brauði líka betri og hafa ánægju að því. Við skulum kynna okkur hvað Haukur Harðarsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Körfuknallakarsamband Ísland segir að ekkert óeðlilegt hafi átt sér stað í viðureign ÍR og Tindastóls í síðustu viku en eftir leik kom upp grunur veðmálasvindl. Suður-Ameríkumeistarar Flamengo og Asíumeistarar Al Hilal mættust í fyrri undanúrslitaleik HM félagsliði fótbolta í Katar í kvöld. Og Gunnar Magnússon, þjálfari Hauka, tekur við afturheldingu í ólisteild Karla í handbolta næsta sumar, en liðin í harðri toppbaráttu á þessu tímabili. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Hátt í 80 hross á Norðurlandi vestra hafa drepist vegna óveðursins í síðustu viku og óttast um afdrif yfir 100 til viðbótar. Bóndi sem misst yfir 4 hross segir að síðustu dagar hafi verið gríðarlega erfiður. Þetta var ekkert eðlilegt veður en það afhjúpaði veikleika í innviðum okkar, sagði forsætisráðherra í dag í skýrslu til Alþingis óveðrið á síðasta þingfundi ársins. Kyrrsetning Boeing 737 Max flugvila lengist enn. Forstjóri Icelandair segir félagið betur undirbúið nú en áður og gerir sér vonir að hagnaður verði af rekstrinum á næsta ári. Á finnska þinginu tekist á afdrif finnskra fjölskyldna liðsmanna íslamska ríkisins í Sýrlandi. Forsætisráðherra vill að finnsk börn sem þar eru verði send heim. Þessum fréttatíma að ljúka. Næstu fréttir eru klukkan 10. Þá segir Sigríður Hagalín Björnsdóttir fréttir í sjónvarpi og Magnús Geir Eyjólfsson í útvarpi. Vefurinn rú.is er líka uppfærður allan sólarhringin og við minnum enn á það að það hægt að horfa á þennan fréttatíma í RÚV appinu. Verði sæl. Á RÚV í kvöld. Saga af frjósemi heimildaþáttur frá BBC frjósemi og framfarir á sviði frjósemismeðferða.